Mari kita sama-sama baca Fatihah satu kali, kalau bisa satu nafas, dengan harapan dan niat semoga dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala seumur hidup kita. Masa-masa lalu Tuhan ampuni dosa dan kesalahan kita, dan masa-masa yang akan datang dijagaakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala jasad kita, hati kita, pikiran kita daripada dosa dan kesalahan. Bibarakati suratil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma antal abadiyul qadimul awwal, wa ala fadlikal azim wa judikal mu'awwal, wa hadha amun jadidun qad aqbal. Nas'alukal ismata fihi minasy syaitan wa awliyaihi wa junudihi, wal auna ala hadhihin nafsil ammarati bis-su', wal istighala bima yuqarribuna ilaika zulfa ya dzal jalali wal ikram. Allahumma antal abadiyul qadimul awwal, wa ala fadlikal azim wa judikal mu'awwal, wa hadha amun jadidun qad aqbal. Nas'alukal ismata fihi minasy syaitan wa awliyaihi wa junudihi, wal auna ala hadhihin nafsil ammarati bis-su', wal istighala bima yuqarribuna ilaika zulfa ya dzal jalali wal ikram. Allahumma antal abadiyul qadimul awwal, wa ala fadlikal azim wa judikal mu'awwal, wa hadha amun jadidun qad aqbal. Nas'alukal ismata fihi minasy syaitani wa awliyaihi wa junudihi, wal auna ala hadhihin nafsil ammarati bis-su', wal istighala bima yuqarribuna ilaika zulfa ya dzal jalali wal ikram. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh dhalimin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma tsabbit qulubana ala taqwa wal huda. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ila hadratin Nabi al-Fatihah. Ya. Salam. Walallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Dan sabdanya Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Ma ja'alallahu waliyan lahu illa ala sakha'i wa husnil khuluq." Au kama qala Nabi. Tiada menjadiakan oleh Allah akan aulianya, melainkan orang yang dijadikan Tuhan itu wali, yaitu atas murah hati dan baik perangainya. Orang-orang yang menjadi kekasih Allah, orang yang peduli dengan hamba-hamba Allah. Wal aunu fi apa? Madamal abdu fi auni akhihi, wallah fi aunil abdi, madamal abdu fi auni akhihi. Allah akan selalu memberikan pertolongan dan kasih sayang selama hamba itu masih selalu memberikan pertolongan kepada orang lain. Tidak diangkat seseorang menjadi wali kecuali satu, orangnya kada engken, pemurah. Senangnya dia memberi bahagia sama orang. Senangnya dia membuat orang bahagia dan dia ikut bahagia. Itu senangnya. Dibuktikannya dengan perhatian-perhatiannya. Kada tenaga, duit, kada duit, doa. Dia selalu bepikir, selalu memikirakan urang ni nah supaya nyaman kaya apa, urang ni supaya selamat kaya apa. Itu aja di utaknya, di pikirannya. Nah, urang itu anu ada harapan tu diangkat Tuhan menjadi wali tu. Lawan nang kedua, akhlaknya bagus. Kadada suka memarahi, memusuhi, menjahati lawan urang. Maka dari karena itu, ini hadis memberitahu kepada kita, kalau handak disayang Tuhan, sebuting jangan engken dulu. Jangan engken. Pokoknya urang nang engken kada disayang Tuhan. Nang kadua, jangan pamarah. Jangan suka menyumpah-nyumpah. Memarah-marahi orang dan menyumpah-nyumpahi orang. Siapa yang engken, siapa yang pamarah, jauh daripada Allah. Siapa yang pamurah dan kawa kada pamarah, ada harapan dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu aja handak jadi wali. Tapi tu barat ikam. Amalan nang dua buting ini nah, kada nyaman. Urang-urang sugih itu nah lah disuruh gurunya betahajud tangah malam, bangunnya. Disuruh 50 kali salam, hakunnya. Tapi suruh ja menyumbang duit, bapikirnya. Tuh, inya masalah duit, inya bapikir maju mundur. Tapi kalau soal amalakan 10.000 salawat, hakunnya. Bangun tangah malam betahajud, maunya. 50 rakaat sampai 100 rakaat, hakun. Tapi imbah disuruh nang duit nyawa labihan tuh, bariakan ke masigit kah, ke mana kah, ke mana kah, sagan kebaikan, itu sagan nyawa jua, bapikirnya. Inya tuh kada handak melihat urang tuh nah nyaman, kada hakunnya. Jadi manjulung duit misalnya 100.000, makan urang soto, sate, makan neh, uma inya asa dikorokot dinosaurus. Inya kada handak tuh pang melihat urang nyaman lah. Nah, urang ini kada kawa diangkat jadi wali sudah. Kada kawa. Kada kawa jadi anu kakasih Allah. Kada kawa jadi pegawai Allah. Kada kawa jadi patugas Allah. Kada kawa. Kenapa? Kalakuan seorang jua. Kada nyaman hati melihat urang nyaman, tapi bila inya nyaman, uma senang mana inya. Dan inya kada handak bahabar dirinya tu nyaman. Dak. Jakanya dapat duit, jaka dapat itik, jaka dapat ayam, jaka dapat burung, inya kada handak bahabar ke urang. Kenapa? Nya handak inya tu pang nang nyaman. Handak inya aja nang nyaman. Nah, urang itu kada kawa jadi wali sudah. Kada kawa jadi pegawai Allah Ta'ala. Kada kawa jadi hamba Allah Ta'ala. Han, sebuting tuh bebinian, bebinian tah. Makanya kada begaduh wali ini bisa lalaki, bisa bebinian. Bisa ja tuha, bisa ja anum. Wali. Yang penting berdoa lawan Tuhan, jadiakan diri ini jadi wali, itu aja. Paling tinggi pangkat tuh. Ya Allah. Artinya napa? Hebat, mulia menurut Allah Ta'ala. Jadi kekasih Tuhan ya. Napa tadi? Jangan engken. Allah. Nang kadua, jangan suka menyunyumpah dan memarahi orang. Jangan suka. Malah yang senangnya itu katuju banar mendoaakan urang dapat rahmat, mendoaakan urang dapat keampunan. Nah, tu ada harapan tu diangkat jadi pegawai Allah Ta'ala, jadi wali Allah. Maka bilanya dapat ilmu nang kaini, nah, dites Tuhan nih. Dites Tuhan. Nya urang mangaji taguh tu dites Tuhan maka ditimpa surang, ya kalo. Nah, bila ikam tu mangaji taguh, oh, betapa 5 hari 5 malam nih. Tuntung tapaan, keluar timpa surang ta. Nya manu, ngapa? Mencoba sampai kada ilmunya. Nah, bilanya mangaji pemurah lawan kada pemarah, dites Tuhan. Nah, ada kena tu kelakuan nang pina mangalilu. Tahan kada maarit kepala lawan telinga. Artinya napa? Biar ja urang marah-marah, sorang beranai. Bini manyanyangit, kok betilanjang. Wah, ngalih kada. Atau laki manyanyangit, hamuk, bawa bebinian ai tang betilanjang. Ranai. Makan dulu tu. Napa jar nang laki nang dimakan nang manyahut, maka bamamai. Makan dulu nang jar nang bini. Makan apa nih? Hintalu dadar dua buting nih nah. Iyalah. Artinya nih jangan dibawai panas. Jangan dibawai menambah emosi. Sama bebinian, gerumum-gerumum, amuk-amuk, pacul selawar. Jan nyaring tu mun menyangit ni mikrofon keluar. Bisa kedengaran urang sabalah kena. Nah, jadi engken lawan penyangitan ni mulai disebarluaskan oleh iblis dan setan. Karena inya bajanji supaya kita kada bersyukur. Inya bajanji. Jar inya panjangakan umur sampai kiamat dan jangan sampai hamba-hamba ini bersyukur kepada Allah. Nah, itu janjinya. Iya nang kita nih dibisikinya bagawi mikirakan diri, kadada mikirakan urang. Cari duit mikirakan diri tu pang, kadada mikirakan urang. Masya Allah, sampai bininya kurus karing, anaknya kada diperdulikannya. Ayo, sampai kaitu tu akhlak. Sudahnya jirannya, sudahnya keluarganya, bininya awak kaya petek kalengan plastik. Saking engkennya. Inya mikirakan dirinya tu pang. Apa hasil? Puas lah? Kada. Apa hasil? Berhasil lah? Kada. Selalu merasa kurang. Selalu merasa kada cukup. Kenapa? Nya umpat pertandingan pang. Napa? Persaingan, di atasnya ada lagi nang tesugih, lalu ai handak pulang. Sugih jua sudah, melihat lagi nang tesugih, ya ta handak pulang. Padahal mun dihitung-hitung cukupan sudah rejeki, cuma nang ngaran umpat di meja dunia, pertandingan persaingan, alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Selama orang masih ikut persaingan dan pertandingan-persaingan, selama itu kada pernah merasa cukup. Karena di atasnya ada lagi nang taharat, lalu handak pulang, lalu kada bersyukur. Ya. Lalu kada bersyukur. Nah, nang kadua, iblis ni menyebarluasakan supaya orang kada bersyukur, orang maitihi bala dan musibah lebih suka daripada maitihi nikmat. Jaka urang ni suka maitihi nikmat, merasa labihan bisi rejeki. Kawa bababagi, bababari lawan kula, lawan kakawanan, inya merasa nikmat labihan. Tapi karena suka, iblis memberi masukan, inya merasa kurang aja, merasa gagal aja, merasa balum berhasil aja, merasa bala aja. Akhirnya inya jawab bala tadi dengan apa? Mengejar nang kadada. Iblis pintar banget. Jadi orang nang kada beduit jawabannya apa? Supaya beduit. Padahal urang kada beduit jawabannya itihi nang lebih kada beduit. Itu jawabannya. Nang kada sing duitan nih bisi duit 500 ribu, cu itihi nang 100 ribu, tabanyak ikam 500. Nang beisi 100 pulang jawabannya supaya bersyukur itihi nang kada sing duitan. Nah, nang kada sing duitan pang supaya bersyukur itihi nang gagaringan. Nang gagaringan pang supaya bersyukur itihi nang diicu. Icu. Icu lah. Ini isiu. Nah. Nah, itihi nang di situ bangat lagi pada sorang. Nah, artinya selalu bersyukur. Cuma iblis pintar, ditontonakannya bala, lalu ai nah guring gelisah, kapala pening, ih, utak basamut, maka samut salimbada, nang raja gatal. Nah, itu. Nah, iya nang terjadi wayah ini nih. Ke sana behutang, ke sana behutang, ke sana behutang. Akhirnya apa jurang lain apa? Gali lobang, tutup lobang, gali lobang, tutup lubang, pas tabuat dam lubang. Ya. Karena inya menjawab bala dengan mencari sesuatu nang dianggapnya sebagai jawaban. Jadi kada beduit, dicarinya duit. Padahal kada beduit tu jawabannya supaya hati ini bersyukur, itihi nang kada sing duitan, tapi tetap berusaha, cuma kada bagagasakan. Bejualan tetap, membeca tetap, meojek tetap, tapi hati sudah senang. Maka bila hati senang, ikam pipikat ne, rejeki datangan. Bila hati kada senang, ya Allah, maunjun tuh bila hati senang. Ini bae bahapal gin, sangkut haruan. Hati senang, tapi mun hati pusang, di hadapan haruannya nah. Wajinya mencium. Tundur. Ayo. Padahal umpannya nih sudah umpan nang apa? Karawai. Wanyi. Macam-macam sudah. Batang ciumnya. Tundur. Andaki pulang di hadapan. Mundur pulang. Sampai hamuk. Lawan tantaran nih. Hah? Ciri urang pusang. Jakanya kada pusang, santai. Santai ja. Jaka telah pacul umpan tu nah. Kawat kan gono. Andak di muntungnya nah kawat tadi. Tak sisit berikitang. Cuman ngaran kepala hang. Hamuk. Wah, jar, uma jar haruan kiamat. Pusang. Orang bejualan talah mun hati himung pemayuan. Tapi bila hati pusang, ha, mbah lewat-lewat apa terjadi. Buka, melihat pang warna habang, melihat pang hijau, kada jadi. Ujungannya napa? Menyimpuni nang tahambur tadi banar ai. Payu kada. Nang inya ai pusang. Bungul mana aja. Berapa kudi sudah tahambur plastik. Nukarnya kada. Kan bila sidin datang dah mamai tu pang jar. Hamuk. Kada parajakian bila pamusangan tu. Urang paayaman nang parajakian tu. Mun pamusangan tu kada mau barajaki. Musang bolehlah dimakan. Nah, iblis kan pintar banar. Jadi supaya urang ni nah kada bersyukur kayapa caranya, pikirakannya. Jadi nang betuyuk dapat duit sudah 5 miliar sudah di tangan, iya tu merasa gagal. 10 miliar balum berhasil lagi inya. Mbah handak berapa? 20. Cari pulang duit dapat 20, balum jua lagi sekalinya jar. Babila maka sesengot putih sudah, kapala putih bauban. Balum lagi nang katiak lawan dalam salawar tu putih jua sudah. Sarabanya sudah putih, babila lagi, babila lagi handak bersyukur. Nang handak bersyukur ni babila lagi handak menikmati hidup. Kada kawa menikmati mun kada merasa cukup. Amunnya masih merasa kurang, kapan menikmati? Hati ni asa dikorokot dinosaurus lagi. Asa kalah, asa sedikit, asa belum berhasil. Handak menikmati hidup jar. Mana rasa itu ada? Kada ada. Kada ada. Inya kada bersyukur. Nah. Nah, iblis kayapa cara menyuruh urang supaya jangan bersyukur. Nang kadua, iblis pinanya rapat tarus nih. Kaya apa manusia, papadaan manusia ini behual, bakalahi. Pikirakannya sampai kena bakalahi tu pang. Oleh karena itu, iblis menyuruh orang bakalahi itu kayapa caranya? Kena seikung dipancingnya emosi. Nang ini badanai aja. Cuma nang ini tinggi emosinya, nang ini telinga nang kawah jua. Mun rinjing halus, ini kawah jua. Mamai nang ini rambang langsung lah babunyi lagi peng. Pancasila ka muha. Nempeleng. Nah, oleh karena itu, mari kita umat Islam jangan sampai menimbulkan emosi dan marah. Dulu kita sudah lima agama di Indonesia ini kada bakalahi, kada bahual. Islam, Hindu, Buddha, Kristen, Protestan, dan lain sebagainya. Mari kita lakum dinukum. Oleh karena itu, jangan hina menghina. Jangan menyalahakan dan menghina-hina. Itu mancing emosi. Yang katuju bemaulid, jangan menghina lawan nang kada bemaulid. Nang kada katuju bemaulid, jangan menghina lawan bubuhan maulid. Iblis inya nah mitihi menyuruh bakalahi. Apalagi masalah bakunut aja. Bakalahi. Ni bakunut urang Islam, kada bakunut urang Islam jua. Nang kada sing subuhan ni urang Islam jua. Ya ada. Kita sudah lawas lima agama di Indonesia ini damai dan rukun. Kenapa kita orang Islam bakalahian? Jangan pancing emosi. Jangan unjuni emosi. Jangan. Masing-masing aja. Lana a'maluna wa lakum a'malukum. Bilanya berbeda, masing-masing jangan menghina masing-masing. Ini emosi dipancing. Akhirnya nini menyambat nini, nini menyambat nini, lalu kai nukar bodrek kai lagi. Sakit kepala kai. Hah? Selama kan orang kafir sama orang Islam kada ganggu mengganggu, kita damai dan kita di Indonesia dipuji disanjung dengan kedamaian dan kerukunan walaupun berbeda-beda agama, tapi tetap satu jua. Nang jar bahari satu apa? Bangsa, satu bahasa. Napa tuh lagu nang satu nusa? Ya kalo? Kenapa? Kemuliaan yang Allah kasih dengan kerukunan dan kedamaian ini kita hancur. Dan nang mahancurnya kita orang Islam. Kita orang Islam. Kita bakalahi papadaan kita. Nang bakunut mahapak lawan nang kada bakunut. Nang kada bakunut pulang manyambati pulang lawan nang bakunut. Tu nang kada sembahyang subuh tuh. Ih, bangun kada, juhur kada, asar kada. Nah, masing-masing aja. Lana a'maluna wa lakum a'malukum. Masing-masing aja. Nang ini kada boleh nih. Masing-masing, masing-masing. Nang bujur tu nang mana? Nang bujur itu aja kada usah. Ya Allah. Amun nang ini menyambat nang ini, emosi naik, marah timbul. Nini mahantam nini, nini mahantam nini. Akhirnya kena masigit nini mahantam masigit nang lain. Masigit lain mahantam masigit lain. Langgar nini mahantam langgar nini. Langgar nini mahantam langgar nini. Kai lawas beolah langgar kasian dihantam-hantam. Kada usah, kada usah. Jaga dong perasaan hati Nabi Adam dan Rasulullah. Sedih beliau melihat umat beliau bakalahi papadaan. Kada bakunut subuh tu batal lah? Kada lo. Nah, lakas lagi. Nah, kada bakunut. Oh, tahiyat ni, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ya. Sholli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum. Dajjalnya tinggal. Belum timbul jua lagi. Nang bakunut pang jua. Bujur jua. Itu ya Allah. Ada nang berdoa kayak ini nah. Maaf. Ada nang berdoa di sini. Ai dah bujur aja. Nang berdoa nang kaini inya maharap Allah. Ada nang berdoa nang kaini ja inya mengatakan inya kada kawa maangkat tangan. Jadi pang minta lawan Tuhan. Nah, ikam kada tahu. Coba bapikiran positif, jangan bapikiran negatif, pintar ai. Bila ada orang berdoa kaini, bebungulan itu aja. Kayak kada kawa maangkat. Nah, coba pang sangka baik aja. Urang nang kaini ni artinya sidin, nah, Tuhan ulun jangan nang minta duit, jangan ulun maolah anu sehat, maangkat tangan ja ulun kada kawa. Oh, itu kada nuruti Nabi jar, harusnya ketiak kelihatan. Baju singlet lah berdoa. Nah, jadi mahantam, kada usah. Nang kaini, kaini, kaini. Ada jua nang mulai kaini berdoa sampai kaini. Doa haul sing panjangan. Nah, mulai kaini nya nah. Maamalakan Nabi ni mau sampai nah ajinya. Apa summa ila ruhinya aja 500. Summa ila ruhi, summa ila ruhi, summa ila ruhi, summa ila ruhi. Nah, tukang bacanya camuh. Nah, summa ila ruhi, summa ila ruhi. Kertas saja seini tingginya summa ila ruhi. Habis nang menyumbang 500 rupiah. Mulai kaini nah jamaah nah, sampai kaini nah, nah. Lapah. Sampai turun, sampai di luar. Taqabbalallahu minkum. Kalalawasan. Kita tetap bersatu, damai dan rukun. Jangan bakalahian. Ayu nyawa situ handak jalan ini, silahkan, tapi jangan mengganggu nang ini. Nang ini jalan sini, jangan mengganggu nang ini. Nang ini lawan nang ini, ya jalan masing-masing. Jangan saling menghina. Orang-orang iblis lawan setan itu, inya bejanji sudah lawan Tuhan. Kayapa cara urang ni kada senang. Maka bila ada musuh tu ikam, nah, udah kada nyaman lagi hidup. Hati ni memberangat. Kada usah memberangat, mengilu kuku gin kada nyaman hati ni. Ada nang disangiti, ada nang dimarahi tu kada nyaman, guring kada nyaman. Ah, kada nyaman ai. Nah, alhamdulillah, aku nah kadada nyambati urang di majlis. Paling ku nyambati diriku. Paling ku menghina diriku sendiri. Aku mengisahakan kehinaan diriku jua. Kan udah menyambati urang. Aku daripada menyambati urang, baik ceroboh sama sekali, nyata bapahala bagi diriku pang. Iya. Kada jua menyambat kaya, "Ba ikam jua rajin." Aku butuh kamu, kamu butuh aku. Kita sama-sama butuh, kan bapahala menyambat kaya itu. Ya. Kalau sudah kita sama-sama butuh, baapa bakalahi, baanggar, nyaman lah. Nah, teng tong tang ting tang tang, kada nyaman. Islam memang agama hebat. Islam memang di atas. Justru itu Islam dihirii orang. Justru itu Islam dimusuhi orang. Berusaha orang handak merendahkan Islam. Kita nang menjaga kesatuan dan persatuan. Pancasila yang ketiga, napa? Apa? Apa? Satuan. Nah, kada nang hafalnya lagi. Aduh, kejadian SMU kuliah, SD kada hafal lagi. Persatuan Indonesia. Nah, bersatu. Satu. Indonesia satu. Satu itu Indonesia. Indonesia itu satu. Pokoknya kita jaga persatuan dan kesatuan. Kuatkan tauhidmu. Waduh. Satu itu satu, bukan dua. Dua itu bukan satu. Apa itu? Itulah hantu. Bersatu. Kesebelasan pemain bola itu tetap hukumnya satu. 11 tapi satu grup, satu ngarannya. Ayo, penyerang pinggir kanan, penyerang pinggir kiri, penyerang tengah, bek, no, penjaga gawang. No, ada nang kujuk-kujuk aja bukah. Kambing tumbur aja. Katutuhukannya ya nang offside lah. Dasar katuju maharam gawian. Main bol tuh katuju maharam di gawang urang pada prit jar. Ni malam ni Barito main nah. Ikam bunyi berapa kosong kah sudah tuh? Kita kasih tuan nggak? Indonesia banyak terdiri daripada beberapa provinsi tapi satu. Pokoknya sama lawan Banjar nih. Pokoknya kamu nama siapa? Datang urang Halabiu. Siang nang ngaran ikam mang. Indonesia jua ini Indonesia. Napang teh aja datang sikung pulang. Ini Indonesia jua. Indonesia jua nih. Napang teh aja. Napang teh. Nah, tahu kopi mana, teh mana? Indonesia jua nih. Siapa ngaran ikam? Sikung pulang datang. Ini mat tabi'i kah, mat jaiz kah, mat wajib kah, kada tahu jua. Indonesia jua nih Indonesia. Lolo gua gua. Lolo gua gua. Indonesia jua. Ana MC. Yuk kita pergi ke pasar. Ana ikuti ana. Indonesia jua nih tuh. Kada pang arti urang Indonesia, berbahasalah bahasa Indonesia nang bagus. Maksudnya nang disetujui, yaitu nang kamu, saya, itu nang disetujui. Padahal sebenarnya ini bahasa Indonesia. Siang tadi yang dia. Nah, pang teh nih tuh. Impas aku belakang. Ayo, jaga Indonesia. Dulu nini datu berjuang habis-habisan demi untuk mendapatkan sebuah kebebasan dan kemerdekaan. Kemudian nini datu bahari dengan akhlak mulianya, siapapun datang disambut dengan kesenyuman dan keramah tamahan. Walaupun beda agama, asal mau bakawan, kada masalah. Lakum dinukum waliyadin. Nang tiap imbah sembahyang pasti nang itu ayatnya, tapi babila maamalakannya sampai cucu tuh hafal, pasti kai kuliah pulang inya. Pokoknya bila sembahyang subuh no, waladdallin, kai ini pasti kuliah inya. Kena magrib pulang, pasti kai ini kuliah. Ujung kuliah napa? Lakum dinukum. Kai tersinggung. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Ya kai. Boh kai ngitu aja tersinggung jangan cucu. Allahu Akbar jar kai. Kasih Yasin situ aja jua. Kada sahapal jua lagi. Mudahan Allah jagakan hati umat Islam daripada emosi dan marah yang menguasai hingga kada belampu bahapal. Aliran-aliran sudah banyak bahamburan di muka bumi, termasuk aliran listrik. Macam-macam aliran datang dari beberapa tempat dengan mengaku ini, mengaku itu. Iya teh. Pokoknya masing-masing jangan memancing emosi, itu aja. Kasian polisi kada sing guringan kena, tantara kada sing guringan, ikam jua kada nyaman guring jua. Aur bakalahian aja urang. Nah, jadi pang ni jaku namek nih nah, munnya cagar mengganggu urang nih, anu ceramah kada usah mek di atas, tapi kampung sini pinanya katuju aja tah lawan ceramah. Amun di langgar di mana kah ada urang beceramah di kampung tu kada katuju, atas tu matii aja, nang mendangar jua urangnya di dalam jua, kadada urang mendangar di pucuk masigit. Mengganggu. Terganggu aja urang kampung, ai sudah, bakalah, bakalah, jangan terpancing emosi, matii mek atas, bunyiakan nang di dalam aja, nah, mun urang terganggu. Ya kalo, jadi apalagi pulang di dalam jelas saja. Nah, kecuali kena belebar, belebar, belebar. Di mana ada manusia, andaki situ mek. Jadi supaya jangan mengganggu, itu gin minta izin. Nah, tampulu ku ingat nah, esok anu bubuhan Jalan Karamat maundang pian-pian barataan untuk mahadiri acara apa ngarannya, pawai. Nah, ya, 1 Muharram. Itu diikuti oleh beberapa manusia. Ada kelompok nang masing-masing ada baca ini, baca itu. Jadi nang mulai begamis, ada nang beihram ya, ada nang pakai apa, terbang, ada napa, apa ngarannya, drum band. Nah. Ya kah? Ada bebeca, ada bejalan putar-putar ja, memeriahkan, mengganang kembali sejarah 1 Muharram. Bujur jua, nya sejarah ni perlu diulang-ulang. Mun kada diulang-ulang ikam kada tapi ingat. Kisah Nabi tu rarancaki diulang supaya urang tahu. Ini kada kisah Nabi misalnya, kada tahunya Nabi lahir di mana jar, di ranjang jar. Nya kada suah mendangar, kada suah mendangar kisah Rasulullah nih, kada suah mendangar. Abah Nabi Muhammad tu siapa ngaran sidin jar? Abah Muhammad. Mama Nabi Muhammad tu siapa ngarannya jar? Mama Muhammad. Muhammad tu apa kepanjangannya? Muhammad. Maulah kaitu. Kada tahu di Nabi. Anak Nabi berapa ikung? Kada kula unda jua jar. Kan kenapa jadi kaitu? Kada tahu di Nabi, sejarah kada dibuka. Lahir Nabi hari apa? Pokoknya kada lapas pada saminggu jar. Kada lapas pada saminggu. Kada Sanayan, Salasa, Arba, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Nah, pilih aja situ jar. Kada tahu Nabi lahir babila. Sejarah, samanyaan sejarah jawabannya. Aja. Kenapa orang bisa begini? Buliki sejarah. Sejarah. Kembali ke sejarah aja. Nini datu tuh pasti punya alasan. Kenapa mereka melakukan ini, kenapa melakukan itu, pasti mereka punya alasan. No, jadi dihadiri acaranya jar jam 7. Sembahyang subuh ja berjamaah. Jar tah, betul, bemaulid kah jar setumat tah undangannya tah. Anu, hanyar turunan jar. Bagus ai. Bagus banar. Jadi tahu sejarah. Ada nang beihram, tapi nang beihram tu beselawar jua pang. Pada sing selawaran bahaya eh. Jar habar tu jar begerobak membawa sound system kesian. Wah, macam-macam lagu tu kena tak ujar tah. Bagus, bagus. Di Jalan Karamat, Jalan Karamat tu di mana? Semuanya. Jalan Karamat lah nah. Ngaran jalannya kan Jalan Karamat sudah. Jadi undangan perlu aku ingat lah. Nah, jadi kembali tadi, jangan kita dipancing emosi karena kekawanan, karena orang itu suka memancing kita emosi. Kadang-kadang acara-acara, ada acara di TV itu nah, ada acara di TV itu nang model anu di kameranya kamera belindung, memancing orang emosi. Apa yu acaranya tuh? Nang timbul menyangit. Hah? Apa? Oh, bubuhan ikam ni dalail, burdah. Urang kada tahu di TV, aku nang salah takun, minta rela lah. Urang kada tahu di TV. Mau dipancingnya untuk emosi ketuhukannya, deh, inya keluaran bertahan anu bubuhan kru-kru kameranya, kayaknya digayainya. Menyangit makam iya sudah. Menampelengnya lagi kada. Sakalinya harat tu digagayaakannya. Nang, hati-hati tu tuan guru, nang pina datang nah urang kena pina mangalilu nah. Kayaknya kamera, nah diandakan di sini nah polpen. Polpen ni kamera. Guru, minta duit. Kadada jar guru. Wah, pian nih. Itu tapinya dasar bagaya. Nah, ni usil banar manusia nang kaya ini nih. Pas tuan gurunya manyangit, mau maka aja pian jangan panyangitan. Kasihan, masya Allah. Nang memancing kita emosi itu menyaraput. Cuma jaga muntung ini, jangan menyumpah, jangan menyambat. Kenapa? Setidak-tidaknya kita meniru sedikit-sedikit akhlaknya orang saleh. Paling kada kita bisa ngumpul sama orang saleh. Amun panyumpahan, mudahan mati tabirangkang muak darah 70.000 turunan. Ya Allah, kawin ja balum malingnya nitu. Nang dicuntannya jua sandal gapit baluang tumit. Doanya maanduh-anduh. Ya Allah, barakat wali-wali, ya Allah, matiakan maling itu muak darah tabirangkang, talinga lawan tangan tapisah, ya Allah. Talinga lawan tangan tapisah. Bujur ai. Allah, kada gagampangan ikam. Semakin akhir zaman, semakin orang banyak memancing emosi. Kada gagampangan. Tinggal mulut ini menyumpah apa mendoa nang baik. Amunnya kita belajar bagama, biarlah mencoba doakan nang baik-baik itu. Nyaman jua hati, tenang, jiwa damai. Itu tadi nah. Jadi kita sama-sama, ayo ha lagi, ini pikiran pribadi ulun aja pang lah. Ayo masing-masing aja sudah, lana a'maluna walakum a'malukum. Nyawa-nyawa, unda-unda. Nyawa jangan menyambati unda, unda kada menyambati nyawa. Kita berdebat kada mau jua menemukan titik temu. Unda bepender lawan nyawa, nyawa bepender lawan unda, sama-sama mengaku bujur. Jadi sudah sama-sama aja dah. Lana a'maluna walakum a'malukum. Allahu Rabbuna. Ya kalo? Wa Rabbukum. Lana a'maluna wa lakum a'malukum. La hujjata bainana wa bainakum. Ujar nitu ayat pambungkam. Ujar. Supaya urang kada kawa bapander, jar. Salinya pas dibacakannya, Allahu Rabbuna, lana a'maluna wa lakum a'malukum, la hujjata bainana wa bainakum. Barakat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hidip urang tadi. Kayaknya bisu jua. Nyata ai, kesimpandiran dasar bisu. Jadi damai Banjar, santai. Jangan-jangan ni kada, malah mic nang corong hadapakan ke sana, nyanyaring pulang. Ya Allah, nang beceramah seikung, nang muridnya seikung. Nang ini pulang melawani jua pulang, corong hadap pulang ke sana pulang, malah tihangnya dialih. Bakalahi, kada usah. Kita sudah lawas, agama aja berbeda, kita damai. Agama belainan aja kita kada bakalahi. Satu sama lain, nang ini merayakan nang ini, nang ini merayakan nang ini, ini masing-masing. Kada ada bakalahiannya. Ya Allah, raminya sudah nyaman. Jadi bejalan nyaman, begerak nyaman, apa-apa nyaman. Ini kada, lalu camuh. Mudahnya orang berkata selamat tahun baru. Tapi mana ada yang bilang selamat Maulid Nabi? Selamat Isra Mi'raj. Mana ada? Islam mau disingkirkan ke mana? Nggak ada selamat lahir Rasulullah, selamat Isra Mi'raj. Nggak ada. Yang ada selamat tahun baru. Tahun baru mana? Tahun baru Hijriah kada jua. Ayo, pikir pakai utak. Jangan pakai lintuhut. Islam bakalahi surut cahayanya, kemudian tenggelam cahayanya, akhirnya orang menginjak-injak Islam. Yang banyak sudah iri sama Islam. Ayo ikam. Kita aja lagi. Nah, maka ini nah raminya. Sembahyang maghrib tiga rakaat jua kalo. Ada kah nang sembahyang dua? Bila ada sembahyang dua, kita sangka baiknya, inya kada ingat. Kada ingat aja nitu. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Dua rakaat. Subhanallah di makmum. Subhanallah jurang. Jadi jangan dihiga, apa tu jurang? Jadi jalan di hujung sana. Jurang tu tahulah gunung terjang. Bila gugur tacabur, tu jurang ngarannya. Mauk nih jar sembahyang bapapanderan. Jadi jar seikung, iya tu, unda ja kasing pandiran jar. Lucu. Nang dibahas urang kada ingat. Urang kada ingat, tahu ai ngaran kada ingat ikam. Sembahyang asa tahiyat awal tu tahiyat akhir. Tahu ai. Assalamualaikum, assalamualaikum. Berdoa pulang langsung sidin. Asa sembahyang hajat. Nah, doa. Dah ai. Jadi jar makmum, anu guru, tadi maghrib guru ai. Nah, mun sidin yakin, bahasa sidin, asa jangan lawas. Langsung takbir, anu menyambung rakaat ketiga. Amun sudah sawat berokok, minum kopi, anu tadi guru ai, anu dua rakaat aja maghrib pian. Ah, bahasa am ta. Bahasa. Berokok dah, sawat sabungkus habis. Takun itu dipikir, ya Allah. Nah, jadi mari kita sama-sama hendaklah mencari harta jangan sampai mewarisi engken di dalam hati. Cari ja harta, tapi jangan engken, itu ja jaga. Caranya supaya jangan engken, pandang rezeki dikasih Allah ada aja labihannya. Kadada pang nang kada labihan. Seadanya samampu kita menolongi fakir miskin, terutama kula-kula sorang jua, kada usah urang, keluarga sorang jua nang diperhatiakan. Nang kedua, jangan tapancing emosi, walaupun higa mahiga alahan pada rimai memancing emosi. Ma ja'alallahu waliyan lahu illa 'ala sakha wa husnil khuluq. Allah kada menjadikan seseorang wali kecuali atas dasar akhlaknya pemurah dan kada pemarah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yadkhulul jannata bakhil, wala khibbun, wala kha'in, wala sayyi'ul malakah." Wallahu a'lam bissawab.